namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel, yeah, of course namhleta khelwa la GP the Caterpillar Man of War. Lo hi nga ta hi kha hi n'wi linka of course na MLFM, hi n'wi linka na Benny Mayengani the president, hi tlhela hi n'wi linka of course na Usungo Mr Post. Yeah, yona previous mi nga mi swi vona of course a hi kha hi rhwala hi swona hi kha hi kombisa ku tin'wana ti-nominations a ti nga fiti laha, so mhaka leyi of course yi va yi kha yi continue yi kha yi sukela kwalawa. So hi ti 24 December of course hi fike hi vona Africa endla a live video, also hi ta hi kha hi pfula of course hi twa ku famba hina ku sala yini. Ma vona mhaka leyi ni tshamaka ni kha ni yi vulavula ku loko yo ka hi nga yi stopi mhaka leyi ya ku endliweni hi Benny ya ku divide ti-artist, vanhu vo tala ti-artist to karhi mi ti tivi mi tiva timbirhi tinharhu. That's why mi fika mi kuma ku va na vanhu va ku fana va Mbanyele va teka ti-award, vanhu vo tala a mi va yingiseli a mi va tivi and there are many. Man of war, i ri mhaka wo divided artist, mhaka leyi a nga yi paka kahle, like mi vheta mi swi twa kahle swilo swi ta from rivengo. Benny Mayengani munhu loyi a loko na yena i Usungo Mr Post, hina hi swi tivaka hi vona va nga ku lweni swa straight hi swi tivaka hi kona ku va ku na beef, so swi fika swi nga make sense loko a fika ku Benny Mayengani i divide ti-artists, i tlhela a ku ti-artists. Man of war, what's happening? Okay, I continue. There are many va tele vanhu vo humesa ti-album va teka va yisa ka Munghana Lonene, va haxa ka Munghana Lonene loko va tlanga vunanga va yingisela va twa byi ri kahle, vo tlanga ma twisisa. Loko va tlanga a va tlangeli wena wa ku rhandza Benny ntsena, va tlangela rixaka, va ku na leswi va swi yingiselaka swa ku tala na vona. So loko se swi fika ka ku nominate-iwa vanhu vo va langutisa, va langutisi ku YouTube munhu i trenda ku fika kwini ka ti-iTunes, va langutisa vunanga lebyi va nga ku byi tlangeni voho, hayi wehe lebyi voho va nga ku byi tlangeni. Bya wehe loko i kombele nghoma loko va kombela nghoma a va byi tlanga hikuva va kume call ka wehe ku okay ni kombela mi ni tlangela nghoma ya mani mani kumbe risimu ra mani mani. Ya hi langa hi hupa kokwala Man of War, mi swi twisisa leswaku guys, ti-awards leti a hi ti-awards ta vahaxi va ka Munghana Lonene FM, hi leswi hi swi twisisa sweswi i ti-awards ta rixaka, a hi ti-awards ta vahaxi. Leswi ni zama ku vula yini guys, loko a hi ti-awards ta vahaxi kona ku va leswi ku na sweswi va of course va tlangisaka swilo swo tinsimu kwale, ku na level ya sweswi va swi tlangisaka xiswona, ni tiku va nga va kha va tlangisa ku yini ku va selectisa ku yini ku namuntlha hi ta tlanga leti tinsimu and stuff like that, ku na leswi vona va kha va selectisaka xiswona kwale. However vona va nga kha va tlanga ngopfu risimu ro karhi kwale ka radio, however a ri va ri kha ri representa Gaza as a whole ku hi yini best song ka nkarhi wo ta, hi xini xi nga best ka nkarhi wo ta. Swilo swi swi va kha swi huma ka vanhu, swi swi va kha swi huma ka vayingiseli ku vona va kha va tsakela a vo chuza, vana va tsakisa hi ku chuza ku vona okay hava le ku tlanga ka tinsimu ta so. So it means guys loko ku ri himpela vanhu vo fana vo Dlanyoka for example, a va ti tsakeli ti-albums ta vona swa ku va nge tlangiwi ka radio lero va nge pfuki va nominate-iwile. Ma yi vona ku na vanhu vo fana vo Psychology, loko ku ri himpela Psychology u humese project and a va yi tsakeli project ya yena, it means va nge pfuki va n'wi nominate. Ku na vanhu vo fana vo DJ Gift, DJ Gift na yena a humeseni vhele loko ku ri himpela tinsimu ta yena va ti tsakeli va kha nga ri ku ti tlangeni la swa ku na yena a nge nominate. Ma yi twisa mhaka yaleyo. So ti-awards ta vahaxi loko ze swa vahaxi swo boha swilo swi fika swi va biased, ra mhaka leyi swo fika swa boha swi fika swi va biased. In other words Man of War a ni vhele i vulavula na hi Mr Mbanyele la, swi vula ku hikokwaleyi va rhandza tinsimu to fana na vo Mbanyele swa ku a yi fiki yi werile ka most popular song, a ni va kha va yi tlanga swinene. In other words swa ku a yi fiki yi werile ka most popular loko ku ri himpela yi werile ka best album, ma yi kuma mhaka leyi se yi va yi kha yi fika kwini. So ti-awards fike ti representa leswi vanhu va kha va tsakela swona, hayi leswi vahaxi va tsakelaka swona, hikuva kwale va na sweswi va selectisaka xiswona ku tinsimu va lava ku tlanga tihi, sweswi representa leswi nga ku humeleli. Ma yi vona mhaka leyi i mhaka ya simple ngopfu, a ni tiku Man of War i hupa njhani mhaka ya simple so.
radio ya hina va yingisela a hi radio ya vahaxi vahaxi ku na tinsimu leti va nga ti tsakelaka na mina if a ni tirha ka radio ku na tinsimu to karhi a mi ta kuma a ni ta ti tlanga so hi ku vona va tlanga tinsimu a swi represent Gaza as a whole vona mhaka leyi so leswi mina u fa a swi endla ku la swa ha to onhaka swilo loko ri hi mpela fuke ku yingisiwa leswi nga ku swi vuleni swa ha to onhaka swilo because vo to chuza vo hi leswi ni kha vula swa ku vo to chuza leswi va tsakelaka swona vona leswi va tsakelaka swona ka xitichi va ku sweswi hini hi tsakela leti hi ta vekela to hikuva hi to va ti tlangaka ma yi disappoint leyi loko ku ri va ti tlanga le swa ku vo to hi ta teka leti so xilo xi ri best guys fike fa xi ri best hi nge fiki hi teka hi ku xi tlangiwa ka radio ntsena xi best why ti-platforms letin'wana ti nga langutisiwa vanhu a va ti tivi tinsimu teto ti nominatiwa njhani vanhu va kha va nga ti tivi a ti le ku chayisiweni a swi le ku na proof yo ti le ku chayisiweni online futhi hi yi kombaka YouTube guys hi yona sweswi swa ti-online Spotify swi hi kombisaka swilo swi le ku tlangiweni a ku na proof ya swona ku swi le ku tlangiweni so why xilo xi va xi ri best ma yi vona mhaka leyi why xi veke xi va xi ri best in that instance so ku tlanga tinsimu hinkwato swi kahle ni vona swi ri kahle ku kha ku tlangiwa tinsimu loko vanhu va kha va submit-a le hambi still sweswi ku tlhela ku na ti-complaints van'wana va submit-a swi nga tlangiwi still i swilo swo leha a ni na ku nghena ka swesweswo swi kahle ku kha swi tlangiwa mara a swi loko it's the best ku va vona va fika va tsakela xilo it does not mean it's the best best na difference between best na ku va xilo va kha va xi tsakela hikuva swilo leswi swi represent-a hina a hi ti-awards ta vahaxi i ti-awards ta Gaza as a whole so hi nge fiki hi vula hi ku for example sweswiwa hi represent-iwa hi Mbanyele sweswiwa hi yena nga na the best project ku ri ka a nga ri ku tlangiweni on the ground a nga ri ku tlangeni anywhere u tlangiwa ku ri ka xiteji hi ku vona va kha va tsakela tinsimu to karhi a swi twali swilo hi menofo sweswo a swi twali swilo swa ku fana leswiya swi na nghozi ngopfu ku ta tshama kha ku teka vanhu ti-award lava min'we mo ka va nga va tiveki hi mhaka mi langute Beni this agenda ni yi vone khale and me loko ni yi vulavula this wait guys Ben i nghena njhe hi langute i nghena kwihi ta i nghena kwihi guys i nghena kwihi because ku na project project guys loko yi bini swo boho yithu ku na project ti nga ba ni kha ni kombisa na example hi vo Oscar Makamu ku na Oscar Makamu project ya yena yi tlangile multiple times loko xi ri kahle guys swo boho xi tlangiwa ha tlanga hi to ku na yi tlange multiple times this project mara hi va Mbanyela a hi tlanga why a yi tiveki helo xi loko xi bini guys swo boha xi fika tindleveni ta n'wina ku ta ti-artist to tala ngopfu futhi ti nghena ka va Electro halawa hi nga kombise mani ku na ti-artist of course to fana vo fana vo Mlandzwa vhele vo fana va Mlandzwa this guy came out of nowhere a fika a tlanga swilo swi fika ka vanhu a hi bini ma nga ti tele for the project ti hlayini ti-project tani sweswi ni nga vuloko hi va ku hi ti yingisela i ku loko xilo munhu a fika a xi ba xi fika tindleveni ta vanhu swo boha xi fika evanhwini ku na vo Bliss Boy na yena ku na project ka hi ku humesaka I'm not sure why a nga nominatiwa I don't know why a nga nominatiwa ha yingisela guys loko xilo xi ze xi va xi bini swo boha xi fika tindleveni ta vanhu ku na vo Muzi loko munhu a bini xilo guys swo boho swi yingisela swi tiveka that's all I can say ku loko ku ri munhu xilo i bini swo boho swi tiveka so ku nge fiki ku nominatiwa xilo va ku i best hikuva kha swi tlangiwa ka radio ntsena swi tlangiwa kuni kun'wana why xilo xi hi represent phela loko ze hi vula hi best i xilo hi fike xi va xi represent-a Gaza hinkwayo fike xi represent-a Gaza hinkwayo ku ya hi xo the best na risimu loko va ku ri popular ro fike ri represent-a Gaza ku hi ro the popular ra ka Gaza ri kha ri tlangiwa ngopfu and me loko ni yi vulavula this thing van'wina mi ri we vulavula ngopfu la ku duma hi vanhu guys ni le ku pfuleni ka n'wehe miehleketo wa ku tala ni mi pfula miehleketo leswaku matihlo ya kota ku pfuleka ya vona a mi le ku voneni ka swilo leswi ni me ni swi vonaka ni tshama ni kha ni vula ni ku vanhu va nga relax va nga tshami tikhonweni va nga vhoti loko va xaxametiwile a va vhoti even then hi tsema kwala so guys le na le a hi addressini I'm not sure if mina u wa kha landzelela ti-videos ta yena le a hi addressini ku guys hi leswi if the nomination guys ti ri correct munhu swo boha a deserve mi ka mi yi twini loko hi endla the previous video ya kha yi kombisa ku laha va swi deserve na nomination ya vona a yi ri karhi loko ri guys ti-nominations hinkwato va ti ri correct swi fanele ka the best album a mi swi vona ku ya hi mpelele a ku ri tona leti ti nga ku tlangiweni swinene a ku nga ta va na a complain ku hana un'we a ta complain that's why mi kuma ku complain ka the few categories there na loko hi cheka la loko category ri fe vanhu mi nge complain vona mhaka so loko ti-nominations ti ri correct swo boha ku vona the correct person
a ni ku ta kha ku voteriwa vanhu valava va deserve ku nominatiwa phela hi yo mhaka yaleyo ti-votes phela it's not really a big issue munhu nga ti votela munhu ka lava ku ti votela hi problem hi vula loko ti-nomination ku ti fike ti va ti ri correct once ti-nominations ti va ti ri correct mhaka yi va yi tshamisekile hi leswi hi vulaka swona. So moya walowo mu wu tshika wa ku mani i na ti-views timbirhi ka YouTube a hi mhaka ya swona ya hi tsema kwala man of war a hi khiyelwa leswo munhu a nge fika a nominatiwa kha nga ri ku tlanga i nominatiwa njhani a nga ri ku tlangeni on the ground and the other platforms hikuva a tlanga ka radio ntsena swi va swi ri biased. It's not the correct a hi ndlela ya correct yo nominate yaleyo it's not the correct way to nominate a ndlela ya correct yaleyo ka ha to nominate ti-unknown hi kha hi nga swi tivi no swi tiva loko ku ri hi sweswo hi ku swi loko swi ta kha swi fambisana vahaxi leswi vona va tsakelaka swona not leswi vanhu va va kha va tsakela swona ma yi vona mhaka leyi a hi ti-awards ta vahaxi ti-awards ta hina thinking overall tipondzi leti a ni lava ku ti tisa ti-cover leswi a ni lava ku hi ta swi cover because a ha famba hi layini yin'we ni loko video yi kha yi continue ya mahlweni leswo hi leswo loko ku ri a mi nge subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe. Babutwa ka Gaza loko ku ri ku u chitini kan'we ni nsati wa wena a swi kuma ivi a ku rivalela leswi dzika mbilwini a tlhawuma ka swona ivi ndena ni white clever u tlhela ya jola futhi a swi kuma a nga phutangi sesi yaleyo phela sweswi u tshamisa hi ku no endla swilo sweswo swi dlawa ni wa jola wa swi ri ku ni hi mi endla mintirho yo fana na xiboyani yaloyo a ku na munhu loyi a nga na ti-feelings ta ku huma chayina munhu n'wana n'wana loyi a na switwitwa ku va swa react so u tshamisa hi ku ni hi wa jola a wa hlamala a nga ha ku vutisi xo a nga ha kwatakwata a nga ha karihakarihi xibohi lexi a xi n'wi endla a tsaka endla mintirho yo fana na nsati wa wena as long as wa ha chitisa sweswe ni hi wa chiti a wu ngo lo phuta ngo lo swi amukela nga phutangi sisele tlhari hi ku tlula wena futhi.